Okay Mhm. man po ang stocks kang NFA rice as in padagos pa po ang procurement ni kang mga paroy kang mga local farmers ta digdi sa Bicol. Sa ngunyan po igwa kaming 80,841 na rice inventory buda 36,187 na paroy na ini po padagos na tigmumulino sa iba't ibang probinsya po digdi sa Bicol as in ang mga LGUs po pwede po sindang mag-request kung ma-withdraw po sindang mga bagas para po sa relief operation. Opo, padagos po Sir Joshua ang pamamakal kang NFA sa mga harvest kang local farmers ta kasuhapon po igwadig di sa Legazpi may nailing kaming nagpabakal kang paroy ninda ta dig pepepraran po ang bagyo na nayaon na po sa to. Tapos padagos pa po bukas po ang NFA sa mga local farmers ta na mapabakal po sa indang mga paroy. Uni po sir, remaining pa po ini sa 19 pesos. May tigahalat po baga kitang MOA with Mhm. Provincial Government of Albay. Uni po tiga para follow up ni ma'am po sa inda. Tapos didi po sa Albay 19 pesos. Then sa Camarines Norte, igwa pong additional na 5 pesos na premium pagsinda po kay iba duman sa credited na farmers na tinaokang LGU Camarines Norte, buda sa Barcelona, Sorsogon, igwa 20 pesos po na may additional na piso.